بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aytma d yessma imḍafan-nneɣ, taḥiyya tameqqrant zi umatwem Sufyan. Ssanita tizi n mdint Nnaḍur. Ɛeqrem aytma d yessma, x ddiskuni qdimt, wa neqqar-as ɣa daxer d lmuckila, ɣa barra d lmuckila, iwa qqaneɣ dayes aytma d yessma. Lḥala nnefsiya i zi netɛala ccabab am nec, teqseḥ di mdint-a. Lweḍɛiyya aytma d yessma ma teɛjebc, bkull ṣaraḥa. Atan ɣer xwir iɣla lmaɛica, d lasɛar iǧǧa iɣrant, d ṣṣiḥḥa, d ttaɛlim iǧǧa s wadday zéro. Nessawar aytma d yessma x tendint, tendint s imant-nnes. Min ɣa tẓad nhar, ad tẓad tiwecca. Ula d iwdanen, hu yekkin matalan 10 snin, wa d-usin ɣer tendint-a, ufin ij n tteɣyir, وهو واحد. Min yeɛna tteɣyir-nni? Lkurnic, tḥuna, d aristura, d leqhawi. Amma ca n ḥajet nneɣni temmas xmissa, ca n marafiq, ca n ḥajet, qa walu, ur bda qqaɣ-um, tanhu qqaɣ-um. ما بين قهوة وقهوة، ومدينة الناظور ترحب بكم. Texra, tṣeffa. Welcome to Nador. Ɣa daxer d lmuckila, ɣa barra d lmuckila, aytma d yessma, qqum hata mdint Nnaḍur, taẓar. المعنى الحقيقي أنه لا طائر يطير ولا بشر يسير. Cwayt n tḥebba n ṭumubilat. Wenni ɣa testeqsin ad yeqneḍ. Qa nniɣ-awem annahu teffɣeḍ zi haddart, qa s lmarha ḥaḍen daɣ reqneḍ. Tura men jumla aytma d yessma, annahu bnadem iteffeɣ zi haddart, xlaṣ ila ḥaḍen daɣ cwayt reqneḍ di barra. U teffuḍ annahu cek mni ɣa teffɣeḍ zi haddart, ad teffɣeḍ ɣa barra, ḥaḍen daɣ reqneḍ, fanniḍ reqneḍ. Wenni ɣa tmesreqiḍ iqqar-ac qa melleɣ, qa wa d-iɛjib bu rḥal, qa ma ssimana degga, qa ɣari lmuckila k wa, ɣari lmuckila k tin. Uca dayman aytma d yessma ɣaneɣ lmacakil annahu am nit ɣiman, subḥan Llah lɛaḍim. Allah yeḥsen ɛawen wa, ini ɣa nini aytma d yessma, u mac dum ini ɣa nhu qqum, hata mdint Nnaḍur. U min nniɣ nxuɛ di vidéo aytma d yessma, annahu aṭas n wudan, tafeḍ aṭas wass-a tekkin. Wa xasen ibeddel walu di tendint-a, fa ssneɣ nec min qqaɣ mliḥ. Ssneɣ min xef ssawareɣ aytma d yessma mliḥ. Min ibeddren di Nnaḍur, Allah yerḥem lwalidin, haqet. Min ibeddren xu di Nnaḍur, hata ɣer xu zzwaq n lkurnic. Niɣ s wadday d aristura d leqhawi. Uca mani yeǧǧa ca n yisem ammu d amirikani niɣ d winat, qa kessin-t-id. Walakin annahu tṣewwat akid, annahu tandint-a, min dayes ibeddren. Ha, qa nɛam a sidi taqriban di ssintru. Ɣa lmerkez n ddarak lmalaki ha yeqqat. Ɣa uṭil Lmenzeh ha yeqqat. Ha, qum ad qeḍɛeɣ ssa zi ccariɛ, mamec ad istiraɛed balun di ccariɛ. Voilà, yexra ccɣel. Taẓat, ammu tessnem aytma d yessma annahu tandint Nnaḍur. Ammu tuɣa tessnem neccin, neqqar-as annahu من ناحية الرواج d winat. Nniɣ-awem annahu kulci seqqen-it, subḥan Llah lɛaḍim. U zi ssa tsawent bda nẓar annahu ca n ḥwayej ɛad ktar zi yammu. Aqum qeṭṭɛeɣ di ccariɛ, ad isir aɣbar, aytma d yessma. Ǧbu as tinim annahu qa ssawareɣ niɣ thardeɣ wa. Subḥan Llah lɛaḍim, ca n lmarha bnadem aytma d yessma annahu neqqar-as ad hwiɣ Nnaḍur, wa ijjen zi ṭṭaf min izeddeɣ ammu barra i tendint, sawa zɣen ɣa niɣ Serwa, niɣ Ɛarwi, niɣ Blinṣar, niɣ ziɣ, niɣ, niɣ, niɣ. Ad yas tandint Nnaḍur iqqar-as ḥad fewjeɣ, ad ḥaḍen daɣ reqneḍ. Iwa, bnadem yeqneḍ, ḥeqqa, ad aḥeɣ, ad fewjeɣ cwayt, ad ggeɣ. Walakin xu, ibeddel lɛeks, annahu xmni ɣa ḍayḥ di haddart, tfewwajeḍ ktar, u xmni teffɣeḍ ammu ɣa tendint, fanniḍ reqneḍ. Uca ma wa ma lla aytma d yessma, uca wa ssineɣ mani ssegwara manaya. Lmuhim, maɛlic, qqaren-as lhemm yensak. Aqum aytma d yessma, ha tandint Nnaḍur, di الآونة الأخيرة wa din bu ca n lexburat. Ḥmu ad awem-t-id-nini, ani awem-nini qa din ca n ḥajet ammu, niɣ din ca n ḥajet ammu. Din faqat aytma d yessma, nessiwer bkull ṣaraḥa, din jar qahwa d lqahwa, qawma mec txezzam. Uca qqaneɣ dinni waha. Yeɛni wa din bu ca n, ci neqqar ca n tteɣyir di tmurt-a. Ayya, wa aytma d yessma. Subḥan Llah lɛaḍim, am lǧew, am tenzint, am, waxxa ma nniɣ bu reqneḍ aytma d yessma, yalla tuɣa kenniw d aytmatneɣ yiwyan zeg ujemmaḍ i waman, wa ǧbu qqaɣ-awem annahu qa yesseqni-d lḥal. Amma iwdan wa d-yaɛeggi ḥenca, qqaɣ-asen aqec qa deg unebdu, tuɣa nga cwayt rḥenni x ticcin. Tuɣa cwayt ddeɛwa mzewqa, cwayt iwdan mewjud, kda. Amma rxu taɣzat. Mni ɣa tessiwreḍ, ad tentaqdeḍ, ad tzawaḍ, ad teggeḍ acu n d, wa ṣaf, min tazzut. Semḥ-ayi, Nnaḍur tuɣa yeǧǧi ca yammu aytma d yessma, aqum ha ccariɛ, nhar d lḥedd. Kina, semḥ-ayi. أين الخلل؟ Mani yeǧǧa fayu aytma, mani yeǧǧa, nec ur zzat ssneɣ waha annahu fayu mani yeǧǧa, nec nhar ad wiyaɣ di lwesṭ n ubrid. Aqum ad wiyaɣ di lwesṭ n ubrid, ḥuma tessemra kenniw aytma d yessma, billah lḥal ma yeɛjebc. Wa ggwaɣ bu xsir a sidi. Ammu tuɣa tessnem Nnaḍur aytma d yessma? Ammu tuɣa tessnem? Uca ini tayri kenniw mamec wa. Yemken ac yini ata umat ca n ijjen da di ttɛliq, xuya Sufyan, qa wenni d lḥedd. A tandint-a wa xas la lḥedd, la ljemɛa, la ssebt, nessiwer bkull ṣaraḥa. Ṣaḥiḥ, di leyyam nneɣni tadert cwayt n yeḍbiben ixeddmen, min zi di tmurt-a min ixeddmen d iḍbiben. Kulci yehrec. Ad nessawar, Allah yeḥsen ɛawen. Iḍbiben qrib d aplan. Cac d ɛemman arrisita, ac sekken ɣa farmasiya tesɣed ddwa. Ccix-nni ddwa-nni mamec, xa nessawar بكل صراحة. Itga-cent zzher, kac d-iɛemmar tlata rebɛa n ddwawat, uca cuf, unic ɣa yeffɣen mliḥ. Iqqar-ac aqa-c swa ɣa uzyen n nnhar, swa nit tis tjirat, swa nit ɣa ṣṣbeḥ. Wala c-d-yani ɛad ijj nneɣni ɣa xmi ɣa ḥeṭṭseḍ. Xuma tafent zzher-k, cuf win kic-d ɣa yeffɣen, win kic-d ɣa yasen d win netta. Wallah ila aytma d yessma, ketret lhemm, ketret lhemm, qqan ketret lhemm كتضحك. Wala ila qqan aytma d yessma g ijj n lweqt أنه qqar-as ketret lhemm كتضحك. Lmuhim, rebda aytma d yessma أنه necc twariɣ rra'y-inu waha beɛda di ccariɛa. Mara beddeɣ amur, rebda qqareɣ-as أنه mayemmi matalan wa isakki waha, niɣ wa isgeɛɛid waha. Mayemmi بالضبط, rebda neccin ixeṣṣ a neqqim f ccariɛa, taf isakka, isgeɛɛad. Waxxa mara texzam akid-i ammu, أنه taf ṭumubilat parkant xus disa, ṭumubilat parkant xus disin diha, u ṭumubil tgeɛɛad thekka. U di rexrif ɣa-neɣ ijj n lmuckil imɣaren ɣa ccariɛ isakkan da ɣa tenzirt n Ḥaǧ Muṣṭafa. Rebda itiri plein, u k sṭupat i dayes taqriban tlata n sṭupat, wa d umeqqar ca. Bnadem ونسا ɣa yekken itendemma, niɣ itmella ccariɛa. U mara tessnem أنه nessawar neccin x ibriden, yeɛni ḥuma tessnem أنه ra d tteqsim, yeɛni ra d tteṣmim n temdint n Nnaḍur, qa tɛedda qdim, zi ɛahd الاستعمار الإسباني. Bɣa nniɣ-awem أنه neccin ntzewwaq cwayt ɣa barra wa. Corniche, ok, cwayt wariɣ أنه bu din ca n ḥajet, awem iniɣ بكل صراحة. Corniche ṭṭaḥ di juma tmelled, yallah zid. Ccariɛ n 80, ok, ccariɛ n 80 icna, walakin ṭṭaḥ di juma tmelled. Yeɛni nessiwer بكل صراحة aytma d yessma. Wa ǧi bu ca n ḥajet, neccin qqar-as ɛadi wa. Walakin mara nessiwer أنه x temdint, bac d awem iniɣ أنه yammu, restaurant تبارك الله موجود. Mara texzam ɛawed ammu, rqhawi, ṭif da beɛda موجود. Walakin min dini ɛad s-nnec, yeɛni min dini ɣa wanas, walu. Tamdint-a tɣima aytma d yessma pause. Yemken xut nxerɛem. Sqa Sufyan min iqqar, walakin aytma d yessma أنه necc nessawar x yirs n aṭas n ccabab am necc aytma d yessma. أنه qqan-awem, ɣa daxer d lmuckil, ɣa barra d lmuckil. الحالة النفسية, xmi nessawar x الحالة النفسية, Allah yeḥsen ɛawen. Wa da nti aytma d yessma bu ca n marafiq. Wa ɣar da nti bu ca imucan ammu ɣas nṭaḥ da yisen tfewjed. Min tpinsari da أنه ha teffeɣ zi haddart, xa traḥ di rqahwa. Cayni tayma, wah malla. Aqa-w matalan كشباب, ad iraḥ ijj nhar di simana wa ixeddem. Mani ɣa iraḥ? Min ɣa yegg? أنه ad iraḥ ijj juma di simana, mani ɣa iraḥ? Ad iraḥ ɣer rqahwa, niɣ ɣa uɛecci ad iraḥ wa ɣer corniche, ad iɣez pipa. Ṣafi. Aynna. Uca min dini s-nnejm, niɣ min dini ɣa wanas, walu, aqa-wem tamdint n Nnaḍur. Nniɣ-awem أنه welcome to Nador. Ayya. Yallah aytma d yessma, mani ɣa naḥter xu ḍḍar iran cakiyum. Sqan dɣi xfin, ssawar ɣa kum di tgni winat. Ḍḍahira hay qawm tɣan ssiwer xas أنه timɣarin znuzant Kleenex, znuzant winat. Ɣan inti lhadaf-nsent d tutra tina. Allah yeḥsen ɛawen, walakin x lǧamiɛ. Rebda qqaɣ أنه رزقكم على الله. Tamdint-a tqader tcewweh. Nani txas ɛad aytma d yessma s-nnejm المتسولون. D iwdan itettan. Ca min d awem ɣa iniɣ. Yeɛni, لا إله إلا الله. Ax min tsuḍa winat. Tuẓa tsuḍ parfum, لا حول ولا قوة إلا بالله. Lmuhim. Necc aytma d yessma nhar-a ggiɣ vidéo, ya armi bnadem, min d awem ɣa iniɣ. Wa أصلا wa xs qaɛ ggiɣ vidéo. Minza أصلا Nnaḍur da tṣewwar i ɣawent, u kurma tṣewwar i ɣawent. Walakin xmi ɣa tafed ammu Nnaḍur. Ɣac a uma, ɣac. Qad ax nɣedda di ccariɛa, xa nessawar ɛad. Xa nemmut, nemmut. Can ɣa nɣwa. Nniɣ-awem aytma d yessma, wali ɣa tafed ammu tamdint n Nnaḍur, maci ggwuḍ-awem t-id-tṣewwar. Qqar-ac bnadem qa weḥc, qa ggiɣ, uma ɛizzen ayyeḥ. Ayyeḥ, tfarrej da kidi. Tmenḍer da kidi, aqc di lmenḍer icnan, tamdint n Nnaḍur, ssneɣ illa tɛizz xac, walakin uma ɛizzen qa lḥala ما تعجبش. Wac تعجب neccin qqar-as s tmaziɣt bu lḥal. U tbarek Allah iqawem, xa yaẓmen di ɛawed ijj n rqahwa d jdid. Café, twaram-t? Ayenni d lmacariɛ ɣa-neɣ yaẓmen da, والله يحسن عون أصلا ما كاين ما يدار. Lmuhim aytma d yessma, neccin a s-nini nsa lhemm yensa-k. Mara nessiwer ammu, nessiwer x dgan ḥwayej, wa iqetti. Wa أصلا nessiwer x ijj n nnuqṭa nhar aytma d yessma أنه ضروري عافاكم. Ḥuma nweḍḍeḥ l'umur, wa qqan ɣ dar xu, aqawem mcan ad tessnem marra, ɣa tamzida n Ḥaǧ Muṣṭafa. Yak? Tamzida n Ḥaǧ Muṣṭafa, wa tḥemmel lmes'uliya min ɣa iniɣ aytma d yessma. Yallah, ad netḥemmel lmes'uliya, ha tamzida matalan. Wa nxes bu d-nksi lbeɛḍ iɣembab. Ad nessawar ɛad qa mujudin. Jj lxabar can. Ha iqawem aytma d yessma, ha tamzida n Ḥaǧ Muṣṭafa, yak? Ha tamzida ssaḥa-nni da. Ɣawem rxebba billi itweqqiɛ da di lfasad. Tbeddan da nita aytma d yessma can deg-neɣ rrṣat n wudan. Huma qqan-ac yallah aqc ayih, aqc fɛel ayih, aqc mecḥal ttaman, aqc wa ǧi bu yamu ttaman. Iwa ini iɛawed qa d rɛib. Walakin qqan di أرض الواقع, zzat i temzida. U zzat i di centre n temdint. U manaya mecḥal i tinna n cmudan, temsal qana kidi, u ẓriɣ s tiṭṭawin-inu. Huma tessnem wa, wa ntḥecca, aqa da ɣa ssaḥa-ya matalan. Ɣa ssaḥa-ya ǧǧan da zi ɣa temzida, btay tay, a ddunya hanya. Nɛarra x ṭṭajin, min ɣa tegged rxu, yalla. Mani mara nessiwer x nnuqṭa-nni, acini illa. وبالله عليكم أنه aqa-neɣ di 2022. Yak. Tanita tesdehec tandint n Nnaḍur, أنه nnafura yemmu s ṭṭariqa, aytma d yessma. لكم التعليق، ammu aytma d yessma, tandint-nneɣ iɛizzen Nnaḍur. أنه mani ɣa tpinsaḍ ad tegged ca n lḥajet da, ad tegged ammu nnafura s ccekl-a. Hakum aytma d yessma. Yeɛni s ccekl-a yemmu. Ta yeɛni ma tcewweh tandint, ma tzewweq tandint. Rxu ẓid kni wa tessneɣ wa xaf iṭṭarem aytma d yessma. Rxu أنه lmenḍer wa ma itcewweh tandint, ma itzewweq tandint. Rxu ẓid tessneɣ wa min yeɛna wa. Min yeɛna aytma d yessma? Ma d ddikur, parpa d ucar. Zeɛma, qa-nwen aytma d yessma أنه ma kayen ma yeɛjeb. Mi s dawem nniɣ di lmuqeddima, ɣa daxer d lmuckila, u ɣa barra d lmuckila. U xmini nessawar di tga n leḥwayej, acini lla, qa d lɛib, qa ḥcuma. U zid, u zid, u zid. Qa ssneɣ أنه nnuqṭa-nni n xwadi tejbed ɣa nzid n Mustafa, u da tejbed aṭas n ssira, acini min teqqar. Walakin win ked ssa, a uma, ta ked ssa, ked ssa ɣa uɛecci. Ked ssa matalan ɣa uzyen n nnhar, ɣa ṣṣbeḥ zik. Eg test waha sidi, wac ad tessed illa ma tḥecceɣ, ma wa tḥecceɣ cani, sxarriqeɣ, niɣ ssawareɣ waha, niɣ tbelbileɣ waha. U ma tessnem wa, neccin xmini nessawar ca n marra, nbqa nessawar s tidet. Wa ǧi bu ya mni tɛarred waha. Lmuhim. Hakum ha lqiṣariya. Ay, ay, ay. Kɛiɣ xawem nhar aytma d yessma, usiɣ-d xawem fujeɣ, u niẓẓun ad iqneḍ ifac vidéo-ya, yak. Walakin aytma d yessma, hadi lḥaqiqa. Xeṣṣ bnadem wa itegg bu lḥenni x ticcir, bda qqaɣ-awem أنه kulci icna lɛam zzin. Xeṣṣ wa nqaf bu lhad أنه kulci ṣṣbeḥ. Ta d tandint-nneɣ, ntmenna, ntmenna, ntmenna bnadem zi ssa tsawent, إن شاء الله, ad naf ca n leḥwayej cnan. Ad yas bnadem ɣa tendint, ad yaf cwiṭ n lmarafiq, beɛda ma yeffeɣ ca netta d lɛaila, ad yaf amcan meḥtarmin. Imucan waxxa baṭel, gratuitement, ǧi bu imucan private, mani ma truḥ ad txeddeṣ tinɛacin, ḥuma tɛeyyeḥ. Wa ǧi bu tinɛacin wa tinni wa, walakin bnadem ixeṣṣ ad ipinsa cwiṭ ɣa zzat. U ma wej nzid ṭṭaf rxu di cini illa qa nhar n lḥedd qa yemken ixwa, nhar n ljemɛa sidi tiri ixwa, sseft tiri ixwa, lḥedd nhar-a ixwa ɛawed. U ssabab, ad tzamr waxxa ma d aw ma wḍeɣ di hani tar, ar mec asqar, ar lmurkeb. Hakum aytma d yessma, ha lḥala d ɣa lmurkeb. Yesqarḥer mani ma. Zrin? La, la, yesqarḥer. Uca mani ma. سبحان الله العظيم. يا سبحانك يا إله. Ma nexẓer ci ḥaja ɣer daxel. Ma nexẓer cwiṭ ɣer daxel. Maci kka ccɣel. Lɛawan, mlaḥ. Waya, waya. Yemmut ccɣel. Taẓat. Taẓat i lḥal aytma d yessma mec igga. Taẓat. Xra ccɣel aytma. Yemmut, ha? Iwa hakum di lḥedd bnadem ar ssuq lmurkeb xas lḥedd qalla. Ya. Walakin ḥuma twiyaḍ amun di ccariɛ taẓar. Aya, awat. الله يسهل عليك أخويا. الله يسهل عليك أخويا، الله يسهل عليك. Aqum aytma d yessma, min iweqɛen di, min iceṭṭen xu di tendint n Nnaḍur. Zeɛma d ssuq, zeɛma wa di ccariɛ, netta wa negga xas live. Nṣewwer ɛad. A weddi jjeq, kulci yemmut, ddeɛwa tefna. Mani d isɛad ɣanan. Tutra n tarras d rebz, aytma d yessma. Ayqa. Tarras qa nṣewwer ɛad d rebz. D rebz, aytma d yessma. Mecḥar ɣas iqci? Yallah 12. Ani ǧa 12, yallah ɣas 9 snin. Ca qa itetta. Iwa taɣzar. Mani ɣa traḥed, aytma d yessma, s manaya, mani? Mani ɣa nraḥ s manaya? Tzay tutra bṭayt, wa xseɣ ad ksiɣ ɣ bab, walakin bṭayt, manaya. Taẓar. Imunistiya, tazda tsewweq d lmuckil. Tazda tged lmuckil. Teffeɣ da qazi huwa ḥessin tati lmuckil. Sorry. والله العظيم إلا min d ac ɣa iniɣ. Tutra, tutra. Taẓar. Idgem ḍḍawahir, aytma d yessma, taẓar. لا حول ولا قوة إلا بالله. Mani ɣa nraḥ xu marka-ya, mani? Ɛemman xaneɣ da tandint, بالأخير xmini ɣa tessiwred. Ad aɣ-d-ssitren, aytma d yessma, cin d lɛunṣuriya, d wina. Cin min neqqar-asen huma na yeɛdu ya carri d azeggaɣ wa. Xayni wa. Maɛlic a sidi, qa aṣlan wa ǧa min da ɣa iggen zi 36 hni, porque min ɣa d ɣa yasen da. Ha qa tandint n Nnaḍur xira. Min ɣa iggen danisat? Ad kten da izan s uzeǧǧif wa, qa walu, ha. Ixra ccɣel, ha. Min ɣa d ɣa yasen, neqqar-as راه ما عندكم ما ديروا هنايا، ها الناظور. ها اللي ما عارفش الناظور، ها الناظور. راه ما كاين ما يدار، راه حنا فوق حراكين غ دانيناتي، غاد الشين نفنا دانيناتي، بسك على كي خطاني مع كني ويخف نواب. ماني، ماني. ماني غا طاح والو. تزغ الشوارع ن tendint nneɣ, aytma d yessma. Qayna can hudit deg ussan-agi d cwant n playk, ḥeqqa d jdid. Ari xudreɣ beddren, aytma d yessma, n playk, lwuquf والتوقف. مسموح tbedded, مسموح tbedded, ɣur-m rexbar xuya nteggin. Tessnem niɣ lla? Ata ḥedd lmuckil, aytma d yessma, di hadda nnaḥiya treqneḍ. Wa nhadi ɣa tpinsaḍ, nhu tfekked, niɣ tged ca tenḍa cwiṭ treqneḍ nnac. Ad teffɣeḍ ammu ɣa tendint, ad txezzeḍ di manaya, tani treqneḍ. Ca ad iḥfeḍ Sidi Ṛebbi lɛalamin uɛar. Lmuhim, aytma d yessma, ijj n ttaḥiya tameqqrant i kenniw. Ncallah hada من خلال ljawla-ya nesqarreb d ɛawed rebɛaḍ n aytmatneɣ s rebɛaḍ n, mec as-qqaren, yeɛni, n ḥwayej. Xa nhar vidéo yeɛni, wa merqen, walakin lmusamaḥa waha, walakin nessiwel x min yeǧǧan. Nhu lwaḍɛiya ma teɛjebc, والحالة النفسية di tendint ma teɛjebc, وأي واحد، نؤمن بكل صراحة، nessawar tidet, wa ntḥecc, yeɛni, baxi ixef-nneɣ. أي واحد uma ɛizen tuzzet tagḥaḍ, mara ɣac da lwalidin nnec, مرحبا بك. Ɣac da ca ḥedd zi familiya, niɣ ca n ccɣel, مرحبا بك. Huma tazda uma ɛizen ad tenḍa treqneḍ. Qa ɣac uma ɛizen, مرحبا بك, tani treqneḍ. Yalla aytma, ijj n ttaḥiya tameqqrant. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.